Bezora no watiro wamo bai hasino hubar klaine rok dera mongo klaija aboni phasing rok batabo hapang rok thuyamni sijaya go kusama jorani thumani rogo thakle wati phaima bai mai mukhitung thaiketeng rok belekeno dera mongo klaimani nukjakha abo haino tabo hubar klaine rok mogolo mukti kuplungkhe nukjagui tongmani boni phasing tei cheri naikol mongrogo nukjakha mairum no khobui te mai no khobui dal bidal mukhitung thaiketeng rokbo bachi haikha bachi bara thukno dera mongo klaikha aboni bagino hubar klaine rok tabo wanajak haboni phasingo boni logio basanani bagibo mungsabo naikol morok nukjagya hnibo saka boni nasumurungno dera mongo klainai hubar klainai saisai hubar klai tongnai rok o hubar klaini rok sumungbo tisaka fosol bimani naikol mungno tui tai khakja phasing sangrong salo hastini dal bidal thai rogono dera mongo klaiman nukjagui tongkha hubar klaini rong logio boni thanio chuba mungni bagai basanani bagai hubar bedingni samung klaini rokno nugya naikol nai rokni bagai mungsabo naikol thai rokni bisingo naikol nai bodolongni bisingo botabo rokni rohorjangmani nugjagya dera mongo klaimani rokno cheri naikol nani bagai hinibo silchamung kasaka obo haino bartibar kotorok phai tongmani basing tuibo salnai romoi thaklai wati phaimao dera mongo klainani nangui tongmani hubar klainai rok sarang salni sarik rogo kisamisa satung rok nugui manphano khakchangma rok gri bongni thai rogo abo haino bishalgor telemura sunamura bilunia julaibari kolanpur khowai tei kubuni dal bidal hubani thayam chai rogo dera mongo klaimani nukjakha abono teibo borni bisingo tabu teibo wanamung joton silai kodorko wanamung rok nukjagui tongmani taboroni bising rogo bo nukjagui tongkai kheta rogo mairok rawi klai tongmani jora rogo bo hubar klainani rangkhar rok tai bongni samungo klaima rokni tabu haino kosogui thangka aborokno teibo borni bisingo obisi rokni dera mongo klaimani kogrong sajagui tongmani kotorkok dera mongo klaika hnai abono teibo borni kabangma dal bidal naikor mungrok haino haite waisa mangpili rok nugui manmani tabu bishal gorogo tamoni ke borni thaino bisingto komla sagar bidan sabha ni bisingtibo naijagui tongmani abo haikeno kubuni borni naikol thai rogo bo sajagui tongma baina amchai rokni breichi nei rokni jorate ba kani ganangino belekeno dera mongrogo klai tongmani nukjakha hnibo saka abono teibo borni bisingtibo teibo kabangma dal bidal naikol mungrokni bisingo sumorokti samani cheri naikol nani bagai phaiman nukjakya bedani samung khlainai rokno Bureau Report Channel Dinra।